lifebuoy. Cuci telapak tangan, cuci punggung tanganmu. Salah-salah jari, tangan kanan dan kiri. Jangan lupa kuku, lalu bilas. Keringkan dengan handuk atau tisu. The lifebuoy. Cuci telapak tangan, cuci punggung tanganmu. Salah-salah jari, tangan kanan dan kiri. Jangan lupa kuku, lalu bilas. Batuk menggunakan tisu. Bersin menggunakan tisu. Acuh, acuh. Batuk menggunakan siku. Batuk menggunakan bersin menggunakan siku. Acuh, acuh. Basahi dengan air mengalir. Ambil sabun. Ayo, gosok bagian. Kemudian cuci sampai bersih. Sudah selesai, Bu Guru. Cuci ini. Zahra, Apa, Mbak? udah ngerjain tugas belum? Belum. Selamat pagi, Bu. Saya mau mempraktekkan cara cuci tangan yang baik.
kasih.